Kaka Lwo kaka Acholi eni dong okati, okati en kit Acholi yam waco ni kot lawang dyang, kot lawang dyang, kot ma dong gengo wa kit gino mo keken me mato pii en aye okati ni lawor maca wan wacito i Kampala wan ki General. Nongo kare ma wao wan ki General tye otel mo nongo pud peya eo i Serena Hotel. Wakwero cito woko i Serena Hotel. Wadonyo i otel mo kenyo i kona kenyo nongo peya eo i Serena Hotel. Ci General owaco a KD Kristo amo wanong lunch kany. Kare ma wadonyo, wanongo ludito Waganda mogo i wi table gi dong we dong gitye ka lok i kom Norbert Mao ba. Gitye ka lok i kom Norbert Mao. Ber pa an gira pe angeyo leb Luganda. Gin ma dok an apwoyo an keken aye KD Kristo Hammer eno. Bene pe amito wa pi ngeyone. Pe bene amito atema atema me ngeyone. Joni ca, Norbert Mao, Norbert Mao, Norbert Mao, Norbert Mao. So General openya ni KD Kristo Hammer, ingeyo ngo ma Waganda tye lokone i cawa ni? Awacce pe angeyo piene bene pe angeyo wa lebgi. Owacce gi joni gitye ka lok i kom Norbert Mao ni Norbert Mao ocato pati ma meggi wang ma gin gineko Norbert Mao. Pati pa Acholi mo peke. Dok Acholi peke ki pati. Pingo Norbert Mao cito ka cato pati gi oko? Awacce afande, ene dong kwako kom Norbert Mao. Gum maber bene, Norbert Mao ngeyo leb Kiganda. Ka dong gucako deyo ngute, en dong oloke leb Kiganda, dong gukany gin ki kedgi. Because an lok eni pe kwako koma. Gin maber ma Dobert Mao bye otimo botwa, en aye ocito i dye lum, oloko ki Joseph Kony, oweko kuc odwogo. Mono wan waworo en aye eno. Lok ka ngom bene no Nobert Mao onongo tye ka lok maber pi kaka Luo kaka Acholi. Eno Nobert Mao dok kit okal kede ki wall fence pa Acholi me cito oko dok wa i rok kunu. An macalo KD Kricito an dong pe angeyo. Kono otiyo ki long jump style onyo kono otiyo ki suicide missile style pe dong angeyo ka kenyo. Nobert Mao bene ba. Nobert Mao lok doga eni ni pe obineko in, in remo pa Acholi tye i komi. Ento dok kalo ai jam moni ma dok in ikalo oko ladit. Nge ni Waganda tye ki pira i komi. Kong dong an abed toko CID ma megi cawa ni nyo abed toko intelligent ma megi Nobert Mao. Pienne bene piri tek ba. Akanyo ca mukene, akanyo ca mukene, akanyo ento anongo ni omyero paka aloki. Piri tek. Mak lok doga ni maber. Lakodi caye moni ma kikelo kigungo oko wa piny kiyubo wa ngut cati nio kiyweyo wa komi ni ladit Nobert Mao ka pe igwokke joni gitye ki plan mo matek tek mo i komi wa ganda obidoli likulung kulung calo ter ma kicito kwede i gang lyel. An.